Ирон тӕфтуг уазал ихыл дӕр ахады, ӕмӕ мӕнӕ уымӕн ӕвдисӕн. Не мбӕстаг чызг Санаты Елизаветӕ къахдзоныгътыл аив бырынӕй ссис Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерысты уӕлахиздзау. Йемӕ ихыл йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста Дэвид Нарижный дӕр. Кафджыты къай рамбылдта сыгъзӕрин майдан хистӕр кары спортсменты хсӕн. Цыбыр программӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Санаты Елизаветӕ ӕмӕ йе мкафӕг уыдысты иннӕтӕй фӕстӕдӕр ӕртӕ баллы бӕрц. Фӕлӕ сӕ хӕдбар программӕйы фӕстӕ сӕ ныхмӕлӕуджыты фӕстейы фӕуагътой. Дыккаг бынат чи бацахста, уыдонӕй фӕраздӕр сты дыууӕ дӕсӕм хайы иу баллӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та нӕ сӕрӕн чызг ӕмӕ йемӕ кафӕг ӕруыгътой 135 баллмӕ ӕввахс. Уый ссис сӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Санаты Елизаветӕйыл 14 азы кӕй цӕуы. Фыццаг хатт ихыл йӕ къах ӕрӕвӕрдта дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕгаздзыдӕй. Ирон спортсменкӕ ис Олимпаг резервы училищӕйы ахуырдзауты номхыгъды. Йӕ тренертӕ сты дунеон къласы специалисттӕ Ирина Жук, Александр Свинин ӕмӕ Иван Волобуев. Дэвид Нарижный та йемӕ кафы дыккӕгӕм аз.